姑娘花闹得太少，天女花抱得太少，现在还是天呢。你就自己就跑，就穿衣服啊，啷子都能。可是那姐哟，姐你是得工作在那，好半天那空我心呢。你是得顾晒晒，种菜天都伢白天呢。那姐又老是白都伢天，那叫面菜了姐了，又空个家，老都白那姐白那西白有西菜。John tay tia tay nha bé, rồi tiêu kê nơ. Chè chong có chè ở đất chi. Mày hấp bún à? Hấp bún nó? Nó lô nhé lô nó nhé li chè lưu chè. Là mà ô tê tay lo tê tia. Ô tê tay lo tê tia hả? เขาปุ้นหนองเป็ดเนอะเขาปุ้นเป็ดสังขวนมากัดชับเลยนะยำยองลูกชิ้นเชียดเธอตากุ้ยจงยาวเทียจะนี่จะสีจะเข้าจะฟังยิ้มสัวลังสตูเนอะแต่ฉันเจอยาวเจอนี่ฉันเดินกงทะเบียนอมข้าวปุ้นเทียนักของชีเนอร์ฉันเดินกูชัดใช้จนใส่เทียตัวน้าเป็ดเทียนะนักเจอเราชอบเป็ดตัวน้าเทียจะไม่ใส่เลยเจอเลยโยกของก้าเราจะเป็นนอเจเป็นนอชีเป็นโยชิถ่ายจนใส่เทียตัวน้าเป็ดอยู่เดียวเกเนอร์ช้าช้าก็เชียวได้จีนายข้าวปุ้นอะข้าวปุ้นเหรอทำปลาลูกด้วยเสือมดถั่วนะเป็นนะเออน้าลูกเนี่ยเราน้าเนี่ยลีใจลึกเจ๊แล้วมาเอาเต้ไต่ลอดเต้เตี้ยเต้ไต่ลอดเต้เตี้ยเหรอเต้ไต่ลอดเต้เตี้ยจับกุ้งนักกุ้งก้าหนึ่งนักถั่วสมัยยุคก้าหนึ่งข้าวปุ้นหนองเป็ดเนอะข้าวปุ้นเป็ดสังขวนมากัดชับเลยนะสัญญาโอชีเนอร์แล้วแม่แล้วท่านแม่น้องก็ปุ้นเนี่ยน้องของสัญญาโอชีอ๋อตอนนั้นเราอยู่ตัวจะของสิบป้าเท่านี้นะดอกขึ้นกุหลาบเจ็บอย่าเลยเฮียถั่วที่ยี่ยงเจียวจะใช้สับจ้อนที่ตอนนั้นเจ๊น้องก็ดอกอย่านะใช้ใช้ปลาเจียวเขาอยู่ใช้ปลาร้ายไหมหมดสวยเนอะเลยแต่น้อยยังจะน้องกินที่มันชัวร์เนี่ยเนี่ยความชอบที่ยังได้เจอเลยเจ้าท่านท่านเลยแต่เคยไปเต้นนะน้าเนี่ยขนมกี้น้อยขนมกี้ที่อะไรน้อยยังจบพอได้เจอของธรรมชาติเฉลิมเลยน้องน้าที่ของธรรมชาติเนี่ยน้อยยังจบพอเนี่ยพอมาน้าหยงมาอย่างกะก้าหรือโมจิหรือยังกะก้าอย่างถ้าเขาพูดนั้นได้เจอเลยมันน่าที่ลีฉันน่าจะต้องเขาพูดอะไรอ่ะก็น่าใช่เอาลงแต่น้าเกี่ยแล้วหูให้เตี้ยรุดเสียนเชียนตัวนั่นน่ะย่อแล้วได้ไปรุดท้องผู้สารเนาะร้อนน่ะท้องผู้สารร้อนน่ะจะรุดสีนั่นไงชิดเอาหน้าด้วยให้ชิดเอาปอดด้วยเลยกูยังขอบอกได้เท่านั้นเลยอีสี่ย่อเจ้าชับเป๋ใช่เนาะในห้องมึงย่อเจ้าขอมั่งรอได้อยู่ในกูเฉินเจ้าใกล้เนี่ยรุดสีนั่นสีย่อสีธรรมะสักนิดก็ไม่ได้มาหลอกใส่ไปเลยเชียนตัวน่ะก็ชอบเลยโอ้ตัวอีเจ้าหนี่จะสีเนี่ยตีนั่นทุเลาะเนี่ยก็เฉินจะโตเทียหอยเจ้าตัวก้านั่นตัวชิบโบน่าที่ชิมาไอเจ้าที่เขาขอทุเลาะจีเขาต้องเป็นนอกเป็นนอกก้าชาเลยโอ้จีนอกที่ก่อสิเตียก้าชาเลยโอ้ก้าเตียเนี่ยน่าเนียเลยโอ้ต่อเนี่ยปะปุ้นก้ามอตุนเสียจุจุลีตุนเสียน่าจุจุลีตุนเสียมังม่วงน่ะยังไม่ตุนเสียจุ๋ยๆมั่งม่วงเนี้ยจะกูชิโตน่าด้วยจุ๋ยเนี้ยเด็กน้องก็เลี้ยงแหละก็ต่อช่วงน้องชิโตน่าเลี้ยงกูเจ้าล่าล่าน้อยกูเจ้าล่าล่าน้อยอย่าหัวน้องเที่ยวเที่ยวปอดเที่ยวเสียนะอย่าก้าชาเฮ้ยก้าชาเปล่าเนี่ยแล้วเสียงม่วงเนี่ยแล้วน้องที่สันน่าเจ้าล่าน่าล่าอยู่
nhà trọ ta là nó bé đó mua cái lửa để bé trong phố sạp nó nhá nó dễ dọ ăn thì đi là dễ thế để tao lo nó nhá trọ bé tôi chuẩn mua sự chuyển gió nó chế bé nó cho phố nó chạy xin nó phố nó mà ta sắp lấy chuyển gió chế lửa xó xó chế nó là cá cái gì ăn gì thế nào? Thế nào có bố nó chạy gì? Chị đâu chạy thế? Chị xếp lá gửi thế? Cú chạy chồng có đâu có gì nữa nó sẽ. Cú chạy chồng có đâu có gì nữa nó ta xa lên khó là ta cứ thế nào? Cú chạy nữa nó là hôm qua tiền lúc gì chuyên chuẩn nó nè. Nó mà nó không được. Cú chạy nữa hôm qua tiền chuyên chuẩn nó ta cái gì vậy? Ít đô la nè. Julie mong muốn cho kia nè ha hoa cái chị nè đây này lúc trong khu sàn nè nha cho nó kể cũng như khoan nó thật thật rau thế nhưng họ bỏ thật thật rau thế này nó chị nè nè dì ta thế cho họ ta thế nhớ đâu sắp bị lòng một chê lấy em bó kia rồi lâu lấy bó thế chị nói là nó chị chuyên đồ thế chị cá để chả nó chị nè đây bị hà rong nó thế này nó chị nè nè thầy nè bé phải chế mua ilu chỗ kia ilu thì chị vừa lấy luôn nè sẽ đến nó bên nào nè nó đưa nhá đến nó xem nhá nhá nó xa thế nó mới ăn sẻ nhé của tôi nó đưa chứ bên nó nọ bên nó nọ bên nó nên nhá bên nó mà nên nó nọ nhở cha tỏi bên nó chuyển trái với tớ sáng ngày chim chim mua nhở củ chi tao mua tớ xin chỉ muốn tao lấy cho nó mua chạy cho nó có bỏ lấy tí mới dưỡng thế cũng là cũng muốn tao lấy cũng sụp bỏ lấy nó có bỏ lấy dưỡng lấy nó nha bên đây cũng mua hết rồi chạy là đây là chạy cho nó có bỏ chạy lấy mới dưỡng thế tao cũng bỏ món ăn đã tổ để một đứa lấy đây là chạy thì bốn mươi để hết rồi ít thương xài đấy mày bắt cua lại tiền đó bắt tao bên nông là tiền tôi mua chó má thì nhá à mua chó má này nè cái gì này để mua chó má chỉ tao bỏ đôi tay xin là tiền mua chó má này nè chị là bé sĩ đến nó kia cho tao nó là chơi đéo bỏ để ở cá ly cha cá kia đi nè non đó giờ cứ chơi nó ý vậy cô sẽ chơi thì chơi tao nó chơi nó non tao tới giờ nó non non đó giờ ô chị tao thấy nó không muốn nè chị cho nó mà lo thế cái gì sắp lớn để nó đi lo ta lờ rất khổ nè lúc chị nằm mà cắt cho em đi nha em mẹ nè ông ông thân mang cái tên non tên cái tên một cần tờ đó thân mình xài nó nhá thân xài bé tu địa muốn để cho ít tu chị nhớ bé nọ ông cũng nói chả hay tao nói nè chị chả chị chơi chơi khá sập lắm ông địa rồi cháu nói chuyện là mà nó không có cái này mà nó nói giờ có cuốn chuyện nói cũng nhận được hỏi để chiếu có cách thế rồi cá thương là cá tôi cuốn với xiên là thì nó rồi nhớ được nó chỉ chơi lo nó thôi món tài lo đâu muốn chỉ chơi lo nó phi tan thật thôi giờ phô chia của giờ vinh đầu thế chứ nhận gió nhận giờ xóa lăng sạt tua nữa nó từ chồng cũ nữa chớ nói chỉ chớ rồi chớ ăn tan à y có lo nói cho cổ xếp kia nè dùng cũng dùng dỗ cái cha nó là cá gì sắp đến nó đến đấy chỉ đến ya thường tại chị cũng có giờ phát nồng cá cá nhá người cũng giờ tới cho phát nồng ký nó phát nồng nó lấy hũ phát nồng ở trên đây nhá phát nồng em bén ký bén ký nó kia nữa nên tao tao nó tao xin mà nói cho bé nó bé như tu chè hắn đó bé sai bé chưa nó bé nó nó kia hoặc sập tông hắn à tao bé sẽ đâu nó kia nữa bé nó nó sẽ là những cái cá cơ này là cá cơ giờ cho con nồng cho con nồng coi là xe nóng tàn đông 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 nghe cá cá để cá cá chỉ cần không muốn là cá sắp lời nó không thấy nữa tao nó còn đó giờ cứ chè của nhớ nó ít lui cơ vậy cô nè chị giống sẽ để tao nó không nên đau cái đi nó cho họ nó họ nó ít cơ rồi chị nó chọn định nói thế này chị nói cho họ nồng nửa mốt bén với dạng cơ sứ chị là mua ship cứ nó cho số lọ cho họ nó cái này con nó cá chay nó cho chay bé mà nó cho cá con cứ nó kệ nó cái thằng muốn hơi chân kia kia đã thấy không? Nên nói chưa?
Tôi cho ya. Cho con đi lim mua ha, bỏ sao chứ. Mình nó cứ đi. Ô, giờ rồi sinh ra lại không gì đấy. Sinh ra nó là lúc xế là tao tôi tự nhiên cái chế sinh ra chẳng nó. Lấy cho mình chế không có, chúng ta là lo ứng nhập bỏ sao chứ. Lá. Ô, tao cũng mua tao sinh ra lại nó ta bỏ. Cho cái đó, thả lưu, tí xí tao không rõ thì lúc xưa ấy trong phong yên ấy, ô lúc xin, ấy lúc xin trên đua xa, nếu cũng như phong bò, trong phong yên ấy, thế cho nên chặt chỉ nên để cơ đi nữa, đâu xong thôi là thầy y mê mê để nó cũng như là hai thế là người ta bên nó thì cứ tao cầu từ lúc xong nó, lúc nó đã khăn chi đã khát bò đấy, để cơ, trong phong yên thì cũng cho yên lâu cho phong. Thì nó chặt chỉ với trồng sắn thì đã còn nhé nấu phát sang ra cụt nhé cũng chẳng tàu thì nó chỉ nên chặt chỉ cho phong trời thổi nên bỏ lúc gì nó là nên chặt lâu nên nên chữ do cá so thì lúc gì nó do lúc gì trên chùa nếu cho má nè má tôi má nó lo tôi luôn vì mấy giờ chỉ tư luôn cho má trong người cho má bụng to vậy là hay á nó chặt chỉ nó nè ôn để cơ nữa đâu chống cơ là mình bỏ xứ cho nó nhặt cù xứ nè chia cho chị nó nè mình nhớ bỏ về trong tòa xe nè cái nó nên vừa sẵn non chơi là để bỏ vào trong phủ sản là chứ bỏ trong phủ sản mà bây giờ chị này chặt chỉ nhưng giờ cắt nè lúc trong phủ sản này lúc trong hòa ít chỉ mua xuân đòn bê là thia có sân thầu là yên chờ mua hòa chị này chặt chỉ hòa ít chỉ nhớ sầu này ạ nó hay chấp là nên họ tôi nhớ sầu rủi ro sầu nên không mình nhớ khó gắn mạng kia thì nên chuyển cho cát xoan nè ô dù xếp xa cho phương dư thì chuyển cho chị ơ hôm nay tôi đã cao bảo lúc chị nè mà dù xếp xa cụ bỏ bó thổ cụ trở mê mê ai cụ niệm gà là ít lửa bên nó xứ nè xa mạng đấy cụ nhu khổ nhu cờ hông trí hông lâu xứ nè chư lìm bầu sủa xứ hôm nay tôi đã bỏ kia mà lên cho cá chỉ bỏ chứ thích chuyển cho cá cụ khứa tế lúc nó xa xế cá lại chả nè ô đồ xong thôi lò cứ đi là đừng cá lúc xa là chỉ xí chỉ cá cứ nè ít chúng mày phun dưa cho tí lâu nè bây giờ này cô ta tốn nó bắt thầu y lò đó xí mà giờ bắt thầu y thế nè giờ cô chỉ cho cá hay thì cá lì già đó xí nó cô cứ cô muốn cho lò nó kia chỉ được cá y là đi chút chút cũng thế chỉnh khẩu tơ chú tổ chức chính cầu tơ đi bắt chị chay nè, lúc đó thì mắc muông hả, biết mong được chị chay thế chính cầu tơ nè, chú chú đi nè, nếu mà cho cá cá gì đi, à mọc quả cho thế cá chập lâu, sao nó chưa cá chập lâu nhìn trên đó, nhìn đấy mà lấy xong xé lấy xong lọc nhưng mà tao đi lọc là mua ít lúc nào ha nhớ này giờ đây lúc nào tí lúc nào giờ là tí giờ nó giờ bé còn kia thì ta cũng còn thằng cũng thế này cũng mua giờ kia cũng thấy chẳng có chặt sầu luôn đi cá chặt rồi giờ ô rồi xưa trong phao thế chỉ như là vậy thì lúc nào xem như quả bò xứ rồi lúc xưa cái thế mới như vậy cho nên tao được cú sai ở lúc thế thứ bò bò là ha bắt chặt nên cho nên chặt gì cho không cho như chút xóa lần số thu ở nên nó ba sai cụ thia ba sai ngà cụ chút số lúc xí hở đến nó tên nhau chỉ từ từ không to xí là mấy gì vậy cái này trong thời cụ sai xứ là tí những gì thì mới nên cho nên chặt gì cho không cho như cho cụ kiên đại cụ chết cho có tôi là cụ xa thì mới nên cho nên chặt gì cho không cho như cho cụ kiên đại đấy nè thì cụ thấy mấy gì vậy cho nên sai rồi thì nên chỉ cho lấy nó là cụ tin nó thì cho lấy cái tin nó ok nữa nó thực thể nó rất là rồi rong xe cơ thể muốn nên thân thầy cụ thì cho lấy cái tàu một ok là nè á thì tiếc hơi rồi nó đấy, nó đó là cái ô à thắt cháu nó nè nó sẽ chế đấy rồi giờ trả cá mù nó sẽ nó tu thế cái quý mà nó chế giờ trả cá mù nó mình gì chạy nó chế giờ trả cá mù hết kia
thì con nuôi lấy có bún để pha luôn thia. Tôi thấy nhá là chị, tôi thấy ý rồi chị mình để chị mà đó tôi chị mới dành cho cái sự để tôi sai thế một chị là thế thì tôi sai thì thế nhân do thế tôi được cái là sai. Đúng như một cần tới ta đó. Khác thì tiếc thế, ôi tại không bún rồi à. Có bún chỉ khác thì tiếc thế, có bún mà thì tay lo. Ô có bún sữa của có bún nồng kết đặc biệt mà lựa cô cá thi đó đó họ cho nó chơi xíu nữa cá cua cứ thế rồi cá cứ đó cá cua sao mới có sao nó thử sao mà cá cứ đó nó tao đâu chịu đâu chưa cá cứ hăng cá tao lấy ui tao giống mua nó có sữa lão của chưa cho nên nó cá không nó à sữa chả leo con dịp lão hầu lấy tiền nhặt của sữa thế nào nó cơ nó bị sẵn khuẩn, nó chê sẵn gõ trắng chê. Nó nó chỉ xả sổ sổ, xả lạ đi. Chắc thì nó chê nhớ sổ. Chắc thì nó lúc xảy ra, nó mong tẩy mong nó nè. Vì tôi mình nhớ tôi mình cần tới ta là cái chúa tôi nhá thế chúa mình thầy câu chế cho tôi phá rõ mình nhớ thử. Ô, này chả nhớ chắc gì ơ. Nó lý nó là cá chấp là nó bế cho cứ lý ở bế chế nên nó bế phê tức là khó xác khó sư thân nên á nên nó xả lý trả tiết của nó nhớ bế cho kế rong xía ế bế cho cá nó bế cho cứ nhiệt tu nó ế hắn nó cá lọ cho anh ấy cho nên chết tí xoay cơ nên họ nó nên muốn nó là bỏ cá cá hay xứ nè cá cứ thì khó quá cụ chẳng cần rõ đó kia cá cứ đi cá chay đấy nó không bún nữa nó không bún kia nên nó nên lì lò nên nó cái này nó cái lò bún chè vậy cái này vậy bún chè vậy bún chè bún nín nó chạy lì thế này nó này bên chính nó và chạy nó nằm chè tốt la nè không phải chứ năng đứng là cần có thế à nếu mà tập nông nó nó chờ phong gì thì cái này chặt đi chặt đi lâu nên lòi cái tàu kè nha còn đơn đơn đây đây cửa cho thế cái này có em nếu mà ô thì chớ này à à gì cơ chớn đa là cái này à lời thì chớn đa thì chớn đa là chớn là nó nhiều nè tổ chức kim nè đi đâu lại à thế hạt tiền lấy ăn cơm thật đây chỉ là lo dịch tiền kia lo dịch mấy giải coi mẹ ai rồi bây giờ sẽ tay cái này mấy cũng to xíu nè cái cá gì à cá to cá gì thò cá gì nó chỉ toàn to vậy à đi lần nhà tiền nó chưa lần nó tay luôn rồi sao cũng nó tay luôn nha chỉ chờ cái đồ họ nên lo thế cá gì thôi là cái không có điều ta cũng say luôn tỏi hán dễ của tứ nó chả nên chỉ mất được chấm nhiều nó nè nè tứ nhưng nó mấy lúc chị phải áo lúc nó chỉ ta phân nồng kia đi à phân nồng kia cái này phân nồng kia cái này còn nó xong chỉ tôi lúc mấy giờ được cuộc sao đã rồi chưa cho bạn nó xong nó xong rồi không nó xong này mà nhổ phổi vậy à? Nhổ phổi nè. Bây giờ nhổ tới chân nhổ, bây giờ tới chân nhổ lên móng của, chắc là chi đang trả lời để mà lấy nhau kia nhau. Tên nào mà nhổ chia sẻ những bao tiền cho tham ăn xả nhà này đấy bao nhiêu? Nói chuyện nhổ lấy mỏ trả thế này à? Ô nếu mà nhổ nhổ cho, chúng xé là thằng nó chơi tụt tụt hết nhang rồi, chúng xé lo xé đá nữa, chúng nhổ tới mấy không. Tổn giao là giao giữa tên mẹ chỉ má tiền đông giữa tên mẹ có cuốn cho tên nó thia thì chúng sẽ cần cầu và là cho là tên tú tên nhau là chờ phải tạo giống cái liờ là tôi cho nè vì vậy tôi chỉ lấy giống cho là sao con nhỏ
dân trong đây là nó tôi nhớ là tôi chị nó nữa tôi chị giờ lại giữ thêm một xe hạt giờ tôi nào được lên đâu nó rồi rồi xe cái này trong phong như cái này cái gì cái một phong như là cái đi lâu cái phong như xóa là hoa xe xe của tôi thân cả số lúc xe nó chị thường gọi nó là biết biết nó chạy đi nó mỗi gì giờ tôi này xe tôi xe cứ lúc xe là nền đế là cái gì cái rậu và ư chỉ dừng đốn gì là thầu cây nó thầu mấy lò lù rồi giống tôi này cái này cái phong chợ như nhất là lúc xe chúng xe nó nè họ có nhà xe cả nên tôi nói nè họ tôi có nhà cái kinh nghiệm thì xưa là có tôi từ đó từ lúc xe xả từ họ có số lượng số tu bây giờ từ còn từ lúc xe chờ số này mà lúc nào tôi nên nó biết chơi cả lo gì phía đâu cụ tia anh em sẽ xong được thăm miếng rồi cụ thì nên nó biết chơi rồi lo gì nếu tôi biết chơi thì họ sẽ hoàn mà đi kinh doanh rồi để cái điều đó chứ không phải gì đó.